Jingkah pha, sopite ho. Kaga seinom chu dang ahipon, jania thilsoh ho imu uvin, chule thil ijakai hung viral ho imu soh kei uvin na. Melse lheh jeng uvin. Hinge, drone a ikapna ho chu ahung viral ahitai. Hijongle hiche chu YouTube a post lou ding kiti ahin hiche. Hiche hong chu ho le ho kijato lou nau vetsahna khat ahi kit in na. Kom khat pa dede chun ai a channel a view holna na man man kit ahin na. Mel a melset ahin. Tia ilung ho kijonna ho, Meitei ten eina kapdoh ho. Eihon YouTube a iga kipost kit pau chu kadeilou ahin na. Chule kaga seinom pet chu mipi a kona request hung um dungjuiyin. Koi tabang hile, tua pat a, hoilai hijongle. Lamkai ho tailouvin, thuguh hi ihet got lou diu na. Lamkai ho bouseh thoiten thuguh kipeuvin lang. Mipi ho kiho het ding, galkap lou ho dingin thuguh laguh kisei ho WhatsApp ma mo soso ding kadeipon. Hinge, secret group nanei diu katahsan ahi jongle. Mipi ho hin, adeh a nunao chapang hon namu teng leu, ahelou di hon nahet ji ahitan na thu kiti hi. Viral lheh jeng tan, ikimanchahna ho, ikonna ho, ihung lhunna ho, ikimanchahna ho hi. Lungset tah in numei chapang het dingin, ijakai hi thotsonna le bol tapou tin na. Chuchu damtheina khat hung hi diham ti ahin. Hinge, galkap ho kahin ja lheh un, kahin pahcha mong mong uvin tuchung hi, iboinau hi. Kaga seinom pen chu, nunao chapang ho mu dingin thil ijakai hi thotsonna le bol tapou hitin, koima kangohna man ahipon. Chule, kasei ma banga amasa a, YouTube danga, YouTube dunga ikimanchahna ho, eiho video ho hen nang igenthei hahsatna ho, ikithotson ho vang hi. YouTube ma nalhung paipai ji ahitan na, chu koi dang ahipon, eimi ho mama ahijin. Tua pat in lamkai ho in nagel thei le lungset tah in. Thuguh laguh kisei ho, lamkai ho, kithotsonna ho, kho eihon. Group mi asang asang, mi aja aja jaona ho a, hin post son ji, hin post son ji tapou tin na. Ateng chule, group kiti hi thenglou hin tulai na, ijaona ho jouseu hi. Asante, Meitei hong jao ding ahin, hia hi. Chu itahsan u le. Thuguh khat chu, mi ni kaum tauve, meichang kabei tauve, ahiloule. Mi khat kathi tauve, mi khat kakaplih tauve. Kitina ho maimai hong, group ma iga forward lele jiu hi, boi lheh jeng jin na, ponat um lheh jin. Ateng chule chinam khat na igalmi teu pansatna anei jiu ahitan. Ipi le numei chapang, numei chapang kiti le, jania, very emotional video ho bang chu na, mi ni seh seh iloi teni jong kidalha teni bang chu. Apuna a kap jong nom ahin, hinge ti chu ase ahipoi na. Hijongle ikimanchahna ho hi numei chapang in ha muda le ti pa hi deisah ahin na. Lungset tah in loi le gol te hon jong tua pat ching thei u hitin. YouTube lam hihen lang, WhatsApp lang hijongle. Phatechan, thuguh laguh kiti ho hi group a mo post post tapou hitin. Ahe dia lom ho kithot uvin lang na. Aja dia lom hon jaovin lang. Tun vang, lungset tah in. Group ho pouva, numei chapang, ti sei da ham. Apuna tah tah ho, vet jou ahi ji pon na, akap jong umin, alhiso jong umin, amun amun a jan hia, ikimanchahna ho, igenthei thohna ho chu. Pathen in umpi jing un tin, kasei chu, thupi behseh jong ahilou vanga chu. Kah la khat ahin nana gel kha u le, nana gel them kha u le tia kahung sei ahin na, kahin sei ahin. Hinge alou theilou ahitai, video ho, kikap pou te, kisu viral pou te, kiti jong le tulai chu. Jong le lungset tah in vang, avel vel. Kei a kon jong kahin sei in, mipin jong adei pen chu ahin. Nunao chapang mu in video ijakai, ithinau, imannau, ihatnau, inuina ho, mo post post tapou te. Hiche hi ikithot son son u le, ajalou ding nang naja ji, ahelou ding nang nahet ji ahin na, anopmo lheh jeng ji. Ichena diu, ilhunna diu, ipansatna diu ho jong hi, group ho a ipost ji teng ule, ahelou ding hon nahe man ji tan na, anopmo lheh jeng ji. Hia hi, group kiti hi, kasei ma banga mi jouse kijao khom ahin na. Koi chu Kuki, koi chu Meitei hi kihedoh talou hin tulai. Iche vana diu hi numei chapang ho het ma hin ha post ta tau ta o kakipah e. Volunteer ho kademna ahipoi. WhatsApp active jing ho kaseina ahi o. Apan pang ute kanam mite ho. Keiho nang kajo chen uva. Khopi sunga sum le pai kadon jing u ahi ti pa chu. Kahin hetsah uve.